Ou te faatalofa atu i lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa i lenei itulā o le aso. Ou te talitonu o lo o manuia outou faiva, tiute ma galuega o feagai ma outou. Ou te faapai malū atu i a outou paia faale-atunuu, outou paia faale-ekalesia, ma outou paia faale-Malo. Ou te talitonu, o le laolao lenei ua tuuina mai e le Atua, e tuuina atu ai se faamatalaga, e faailoa atu ai nisi o vaega taua i mataupu tau faamasinoga o lo o laualuga nei i si o tatou atunuu. E le itiiti le tapenaga a i matou nei i le sailiga o le amiotonu. Ua lamalama faaiu le faamasinoga a leoleo o lo o aafia ai le tofa ia Lio Faataumalama Auvaa. O le aso 29 o le masina nei o Aperila 2024, o le a faataunuuina ai le mataupu o le apili o le bail a Sam Masivai i le Supreme Court. O le aso 7 o Me 2024, o le a faataunuuina ai le recusal of Judge Talasa i le District Court. O le aso 20 o Me 2024, o le a faataunuuina ai le faamasinoga tele o lo o aafia ai i matou uma, le afioga i le faipule ia Fepuleai Faimata Sua, le tofa ia Lio Faataumalama Auvaa, le susuga ia Samuelu Leau ma lona faletua ia Sivai Kepi Mamea, ma lou tagata nei. Mo lo outou silafia Samoa, e tolu cases mai Niu Sila o le a fesoasoani iā tatou loia i Samoa nei auā lenei mataupu. Ma e le lalo ifo ma le 200,000 le totogi o le cases po o le King's Counsel e toatasi. A o tatou loia i Samoa nei, e toafa, e le lalo ifo ma le 50,000 tālā a le loia e toatasi. E momoli le agaga o le faafetai tusa ai ma le seleni na tuuina mai ua mafai ai ona tapena le laasaga muamua o faamasinoga nei. O le matou tatalo, ia faamanuia le Atua ia te outou taitoatasi, outou aiga, nuu ma ekalesia. Soifua ma ia manuia Samoa. Faafetai tele lava.